office hpe hpaw nna me anhte ni ndai hku ran ka nna me anhte ni anta hpe du dat sai nga jang e, anhte shaka hte maren sa bai nga bai, dabai hta gaw tsa jawng nga jawng ya na zawn lu wa sai. Ndai hpe anhte ni select jaw na nga jang Control A. Dai hku select jaw taw sai nga jang, ya mu taw hte maren ndai gaw lapai hte lahkra hta ra taw ai. Nan e gaw shi gaw ndai hku rai taw na ra ai, lapai ra sha rai taw na ra ai. Okay, dai hku anhte ni gaw laika hpe shara mayu ai, ndai sa bai hpe shara mayu jang gaw, ndai gaw lapai shara rai nga ai, ndai gaw ka-ang shara, ndai gaw lahkra hpe shara, ndai gaw lapai lahkra shara rai nga ai. Okay, anhte ni dai hpe dip yu ga, ya lapai ra ai hpe n ra ai, ka-ang ra ai dip yu jang dai ka-ang ra ai. Ya gaw ka-ang ra ai n ra ai, lahkra ra ai. Lahkra de sha shara hkun ai re majaw lapai de n ra mat sai. Okay, lapai lahkra hpe shara na nga jang gaw, ndai wa hpe dip dai dip dai. Lapai lahkra ra mat sai ga rai nga ai. Okay, anhte ni ndai kaw e, ndai sa bai langai mi hpe sha, anhte ni gaw select jaw, nang kam ai ni hte select jaw, jaw nna me e, shi na tsa jawng akwa awi hpe di mi seng jang, ndai kaw e sa, 1.0, 1.15, kam ai tawn, 1.5 tawn dat na ya wa dai. Okay, dan jang, ya tawn ai hte maren, dai na marai masai ga rai nga ai. Okay, ndai dutiya sa bai hpe ma anhte ni select jaw, select jaw na me ya mu taw ai myit gaw, anhte ni ndai kaw gaw tsa jawng akwa awi di ga rai nga ai. Ndai kaw gaw anhte ni shading wa la na jang, ndai kaw e sa. Dan jang e ndai color ni anhte ni wa sharawng ai gaw anhte ni wa lata dat lu. Dan jang e ndai hku color ni ndai makau na shading bang ai ga rai nga ai. Ndai gaw, okay. Ya ndai sa bai hta gaw anhte ni dai yaw, ndai sa bai hpe e select jaw na, select jaw na me anhte ni gaw, ndai sa bai dabai, ndai color bang da ai sa bai hte, ndai npu na color n bang da ai sa bai hpe anhte ni gaw garan na n ga, garan na nga jang e ndai myit na, ndai shading a lapran na, ndai line spacing kaw e sa u, ndai kaw e sa u, ndai line spacing option nga kaw e anhte ni shang u. Zoom tan na, okay, dai kaw e shang u. Dai kaw e dip dat sai nga jang e, ndai hku rai sai. Ndai before nga jang gaw, ndai laika kayat ngut ai a before nga jang gaw, dai yaw, ndai ntsa na wa rai mat na nga. Dai wa hpe anhte ni, ndai 6 ram tawn jang gaw, gade ram tawn na dai. Ndai kaw a yu yu ga, ndai namuna kaw mu, sumra shai mat na ra ai dai. 18 nga jang dai, ntsa na wa hte sumra shai mat sai, dai hku dip dat ga. Dai yu, ndai kaw 18 ram hka mat sai ga rai nga ai. Lang wai sa ga, dai line spacing option kaw, 18 n kam tawn ai, dai hta grau hka mi, 30 nga jang dai, 36 nga jang dai, dai sumra hka mat sai, dai wa gaw ntsa hte, ntsa na wa hte jahka le i, ndai npu na wa hte, npu na sa bai hte jahka na nga jang, dai hku rai ai ni, dai line spacing option kaw shang na me, shi gaw npu na wa nga jang, after wa hpe dip ra ai. Anhte ni after hpe dai hku dip dat, dip dat jang e. Okay, dip dat. Dai yu, dai after nga jang, ndai npu na wa hte hka mat sai ga rai nga ai. Okay, ya ndai sa jawng dajawng shin si, anhte ni shading bang na nga jang, maren sha re, anhte tawn mayu shara da a sa na me, anhte ni sa jawng hpe dai hku select wa jaw, jaw ngut sai nga jang e, ndai kaw e sa na me, anhte ni shade, ndai shade wa bang, wa mai bang ai ga rai nga ai dai. Ndai a baw color bang na, tinang kam ai hku mai bang ai dai. Anhte ni ndai hku, ndai makau kaw sa na me, ndai hku select dat ai hte, ndai bau mung hkrat wa ai ga rai nga ai, ndai kaw me anhte ni wa mai galai la ai dai. Ndai gaw font color, font color bang ai rai nga ai, n bung ai yaw. Myit na shading gaw ndai background hpe wa bang ai zawn, ndai hku yu yu bang ai hpe gaw, gara hku di nga yang, dai gaw aloi hare, anhte ndai hku select jaw nna me e, font color bang ai gaw, ndai paragraph kaw n re sha, anhte ni ndai dawng kaw sa nna me e, n di wa bang dat u, dan jang font color bang ai ga rai nga ai. Dai. Okay, dai gaw, ndai anhte na font hpe color bang ai rai nga ai. Ndai hku dip dat u, select jaw ngut sai nga jang e, maren sha re ai, ndai kaw e sa nna me e, anhte ni, ndai hku, dai. Tinang ra ai color langai langai hpe lata, ta jang e, lata ai hku galai shai mat na ra ai. Dai. Ndai sa bai hta gaw, anhte ni font hpe, ndai font n ra ai ngu ga, ndai font n ra ai galai na nga jang e, dai, ndai kaw e sa, ya mu daw ai. I mu. Ndai font group hta na ndai kaw e sa. Okay, ndai kaw gaw anhte ni, ndai myi chyu kaw dip dat ai hte maren, ya na zawn font mung na ga hkra wa ai. Okay, ndai font ni kaw na anhte ni galai jang dai, i mu npu kaw galai jang galai hku laika kaw galai shai wa. Okay, ya ndai gaw yu ga nga yang e, English laika ha rawng daw ai, ngai Myanmar font n bang da shi ga rai nga ai. Hpang na video hta Myanmar font bang da dan na, Ya gaw, ndai kaw na font ala ni anhte ni lang langai ngai hpe lang dan na, okay, ndai hpe ra yang le, tinang ra ai font hpe dai hku wa mai lata ai. Ndai kaw gaw font lata na mai, ndai font hpe anhte ni size, font size hpe anhte ashe mayu sai nga jang e, ndai myi jut kaw e sa u, sa jang e, ndai hku anhte ni tinang ra ai font size e ya na zawn, anhte ni wa mai lajang la ai ga rai nga ai. Dai, font size 9, font size 18. Okay, dai hku anhte ni wa mai lajang la ai, ya 18 hte tawn da na. Okay, ndai hku rai sai. Dai hku n re ai sha, anhte ni ndai select jaw taw nga shang dingsa, anhte hpa mung mai galaw ai. Ndai font makau na ndai A hpe dip jang, ndai mung kaba ai ga rai nga, ndai kaw dip jang e, ya 22 byin taw gaw, dai 24 byin masai, kalang bai dip jang 26 byin masai. Okay, font bai shaw na jang, ndai A ate hpe bai dip, dai 24 kaw na 22, dai 22 kaw na bai yaw ma na ra dai 20, dai hku shayawm la mai ga rai nga ai. Okay, ya ndai gaw anhte ni gaw, ndai font hpe bai galai na nga jang, ndai kaw bai sa u, tinang ra ai font langai bai wa lata la u, dai yang ndai hku bai rai masai. Font galai gaw, ndai kaw galai, ya ndai kaw anhte ni she English font sha rawng taw, Myen font ye n mai ga rai nga ai, Myen font ye n bang da shi ai. Okay, ndai hpe anhte ni gaw bold bang na nga jang gaw, dai ndai kaw B nga nga. Dai jang gaw bold ngu ndai shahtat kau dat ai. Ndai nkyeng hku tawn na nga jang, laika hpe nkyeng hku ka na jang, ndai I hpe dip dat. I hpe dip u dai nkyeng masai. Ndai U nga hpe, U nga gaw myin ta dip jang gaw, ndai myin ta masai. Ndai shangun ai mahkra nang kaw ya na zawn selection hte wa shang ai mu dai. Ndai hpe ma shangun da, ndai hpe ma shangun da, ndai hpe ma shangun da. Okay, ndai myin ni hpe hpyup, myin ta hpe hpyup yu jang, ndai hpe dip u. Ndai myin, ndai tsawng tsawng rai byin taw hpe hpyup yu jang, I hpe hpyup galat u. Ndai htat taw nga hpe hpyup yu jang, ndai B hpe hpyup galat u. Dan jang ndai kaw select shang ai hkrang n nga masai dai. Okay, ya matut na ndai mahkret ai, ndai hpe bai di u ga. Laika mahkra hpe anhte ni ndai ballpen hte ka taw nga jang mung, anhte n ra jang, n di mahkret kau ai hpa hkret yu jang gaw, ndai hpe mung anhte ni n ra masai nga, lachyum lang jang, ndai hpe lang. Okay. Ngai sai lai i. Okay, ya ndai gaw anhte ni ndai bawng man, ndai font kaw anhte kam ai font lata da, lata da na me anhte ni gaw H2O ngu kayat dat u. Kayat dat na me anhte ni ndai 2 gaw npu kaw shahkrat mi ai re majaw, 2 hpe ya na zawn select jaw, ya na zawn select shang sai nga jang, anhte ni ndai kaw i mu, ndai myit na ndai shara gaw ndai H2 nga gaw, ndai wa hpe anhte ni dip dat dat. Dan jang H2O anhte ni ka sai ga rai nga ai. O2 ngu ka na me anhte ni gaw, ndai 2 hpe anhte ni gaw, ndai nahtat galaw mi jang gaw, ya mu daw ai ndai makau gaw ai sa u, dai nahtat nga dai wa hpe dip dat u. Dan jang e, oxygen, ndai O2 nga lu sai ga rai nga ai. Okay, ndai font group kaw gaw anhte ni, ndai ni, ya na zawn lang da sai, ndai kaw du hkra lang da sai. Ya ndai kaw laika hpe yu ga nga yang dai yaw. Ndai sa bai da bai kaw, ndai full stop hkrat ai kaw na ni gaw, aji rai nna me, ndai lapran kaw na zakazu ni gaw, asa mahkra a dai hku ate zakalung hte rai taw ni gaw, hpaw hpaw re, yu nga yang, ya ndai kaw e sa u. Ndai kaw e sa u. Ndai kaw anhte ni, shi gaw ndai sentence case byin taw majaw rai nga ai. Ndai mahkra hpe anhte ni gaw lower case di kaw nang jang, mahkra kaji hkra anhte ni galaw dat sai. Myit na gaw, ndai myi chyut kaw hpe sa u, bai galai mi yang, ndai lower case gaw mahkra hpe, laika mahkra, laika hkum mahkra hpe kaji kau dat, ndai sentence case gaw, ndai full stop a nan hpang ai wa ma kaba nna me, full stop hkrat kau jang gaw, full stop a shawng na wa gaw nan rai sai majaw, dai wa gaw bai kaba mat ai dai. Shi dai hku chye na ga rai nga dai full stop. Ya, ndai gaw, yu ga, dai full stop, dai hku rai nga ai. Ya, matut nna me, anhte ni, ndai kaw hpa bai sa na me, dai lower case nga jang gaw, shi gaw mahkra full stop ni hpa n chye na sai, shi gaw, dai full stop, mahkra shi kaji kau ya na, shi gaw dai lachyum rai nga ai. Kalang bai anhte ni, dai upper case nga jang gaw, dai gaw mahkra laika hkum mahkra kaba kau na, shi gaw full stop ni hpa ni n chye na sai, yawng hpe kaba kau na, shi gaw dai hku rai nga ai. Dai n re sha, anhte ni gaw dai kaw hpa sa na me, ndai ya ngai lata da ai ndai shara gaw, each word ngu ai, ndai shawng na laika lachyum n chye byan tim, ndai each word nga hpe sha matsing da. Shi gaw, ndai hku shawng na, ndai zakazu langai ngai a shawng na mahkra hpe shi gaw kaba ya na nga lachyum rai dai yaw. Dai yaw i mu, zakazu langai mi a shawng na mahkra hpe shi ya na zawn kaba ya ai ga rai nga ai, dai wa gaw. Okay, tinang gaw ndai kaw e, anhte ni gara jai lang na, ndai wa rai jang gaw, shi soi da design hku Nding re langai mi gaw kachyi na, langai mi gaw kaba na, kaba na, kaba na, shi gaw nding re design hte ndai wa lata jang gaw, shi gaw dai hku rai na nga ai dai. Okay, nding re design ra jang gaw dai lang gaw, anhte ni gaw ndai kaw e tinang hkra hpe e jai lang na gaw, anhte na bawnu hta anhte ni matsing da ra ai ga rai nga ai. Okay, ya ndai font group kaw sha anhte ni naw yu yu ga nga yang e, ndai wa gaw baw re i nga yang, ya anhte select jaw da wa hpe anhte ni gaw ndai laika hkrang hpe design bai anhte ni mai ka ga rai nga ndai gaw, npu gaw yu dat du, ngai select hkan sa shara ni dai galai shai ma wa i mu. Okay, ndai hku anhte ni wa mai galai shai, dai wa rai nga ai. Ya ndai outline nga gaw ai sa na me mung anhte ni gaw, shi na outline nga gaw ndai laika hkum a shinggan de na hpe anhte ni dai, ya na zawn ma mai galai shai ai ga rai nga ai dai. Anhte ni, ya ndai gaw ai shang ai n re, ndai gaw ya, ndai gaw ai shang na matu gaw, ndai shadow nga gaw shingnang, ndai laika hkum hpe shingnang anhte ni i tawn na nga, ndai shadow, anhte lata ai wa hpe shi gaw galaw ya na ra ai. Ai, laika kaw, laika ndai hpang de shingnang lawm wa sai. Okay, kalang bai ndai A kaw sa na me ndai wa gaw reflection, ndai wa tawn jang, o, ayik zawn zawn rai na me ai shi gaw. Bai mu na ra dai mu. Nbung masai mi na da. Ndai A kaw sha ndai ni hpan mana hka, ndai glow nga gaw sa jang mu dai. Nding re hpan ni bai mu dai yaw, bai wa mai bang ai. Ndai font hta gaw, ndai gaw du hkra, ndai gaw du sai. Ndai ABC nga ndai shara gaw ai, ndai ni, ndai gaw ai wa shang na rai jang gaw, dai, ndai myit na shading hte ndai ni, shai gaw shai taw nga shi gaw, ndai lapran gaw nding rai ga rai nga ai. Okay, ndai wa hpe sa na me bai chyam yu ga, ndai wa hpe sa na color bai bang. Dai. Shi gaw ndai lapran kaw e laika hpe sha shi gaw select jaw, ndai shading gaw n re, ndai mahkra hpe select jaw, ndai kaw na shading gaw. Ndai wa gaw mahkra hpe select jaw ai.